How you feeling Mike? Feeling nice? Feeling smooth mane nos carreteranan di Aruba? Normalmente nos ta no nos tin plataforma di Djis pa Hari y normalmente nos tin hopi cos pa alegra pueblo, trece alegria den pueblo, pero e asunto aki cu bo ke trece padilanti no ta un cos pa hari. Sigur cu si. Bo mesa ma bin kinan pa mi papia cu bo persona pasobra constantemente tin cosnan ta traha riba mi mente cu mi ta wak cu no ta bayendo bon. E sistema di Openbare Ministerie, e sistema di corte no ta consequent, no ta consequent bezig. Si nos ta corda bon, Un par di aña pasá, nan a mata dos kriatura. Dos kriatura a wòrdu matá. Segun mi e persona a haña levenslang. Pero tambe mi ta kòrda e kaso ku e mucha hòmber a mata su mama, su tata i su ruman. I awe e mucha hòmber ei ta for di prizon. Ke un par di tempu kaba for di prizon. Kesei mi ka bisa ku nos no ta konsekuent bezig pasobra. Dos mucha wordo mata, e persona e levenslang, persona mata su mama, su tata, su ruman y e ta for di prizon. Wel, mi ta kere nos di Ministerio Publico no ta comparti e opinion aki. Hopi cos ta pasa prome cu nos tuma e decision di hiba un caso corte si of no. Na e momento di formula un demanda, boso por bisa, Yori, bo caso bai corte, bo ta hib'é, Ministerio Publico ta para shen procent tras di e caso aki, bo ta yega na un demanda. Bo ta bisa hues, nos ta haya cu e hecho aki por wordo proba y nos tin cu formula un demanda, un tipo di castigo. Pero pa nos yega na e demanda ey, hopi cos Ministerio Publico tin cu tuma den consideracion. E con aki no ta klop. Korte no ta bezig riba un liña. E no ta djis koe un kaso ta hib'é korte anto daar houdt het op, pero hopi kos ta pasa promé. E investigashon penal mes ku ta wòrdu guiá dor di un fiskal. Nos tin ku make sure ku tur e leinan ta wòrdu kumplí kuné. A bin e kaso dilanti dje meneer ku a rape dos mucha, dos òf mas segun mi. El a haña djes aña. E muchaney no ta bira bon pa resto di nan bida e muchaney no ta bai ta bon. Nos tin ku tuma den konsiderashon e seriedat di e echo, pakiko e persona aki a wòrdu hibá korte, pero tambe e persona, e persoonlijke omstandigheden van de verdachte, e sospechoso komo persona. Anto einan ta unda ku hopi biaha e diferensianan den kastigo of den demanda ta bini. E tin di haber tambe ku e proseshouding di e sospechoso. Bo tin un sospechoso ku ta bekende feit, e ta bisa ku e ta atmití ku e ta e ta sinti ya e ta arepentí di loke a pasa. I bo tin otro sospechosonan ku juist no ta arepentí òf no ta duna klaridat riba e kaso. I esei tambe ta hasi un diferensia grandi di oke kon bo ta bai hasi òf ki tipo di kastigo nos ta bai eksihí dilanti di hues. Sayo. Kon bai mama? O hende ta bisa Mike, bo ta papia, papia, papia. Mi tin ku sigui papia, mi tin ku sigui trese konan aki dilanti pasobra si ami no hasié, niun hende no ta hasié. Ministerio Públiko ta demandá un kastigo, pero finalmente esun ku ta duna e kastigo ta e hues. E parti, e diferensia ku tin den jeugdstrafrecht, den den kastigo pa hóbennan i kastigo di hende grandi, dus di volwassenstrafrecht. E lei kaba ta duna nos un blafon ora bo ta trata e kasonan di hóben, di muchanan, e ta duna nos un blafon eigenlijk ku bo ta bisa ey bo no mag di duna te tantu kastigo. Ke men kastigonan mas abou ku eigenlijk den den leinan di hende grandi, ku ta aplikabel pa hende grandi. Ke men esei ta un motibu òf un un splikashon tambe pudi ser pakiko Den komunidat ta biba e idea ku e kasonan no ta konsistente pa Of OM no ta konsistente of huesnan no ta konsistente, pero tin di haber manera kolega Zamira Pasha a splika awor, no solamente ku e e persona komo sospechoso di loke di loke e ken e ta, pero tambe su edat. E nan kaba ya bo ta kuminsá ku oke bo ta trata di un hoben of di un hende grandi, esei ya ta hasi un diferensia hopi grandi di pa loke ta trata kon bo ta atende ku e kaso, ki kastigo bo ta pidi. Arthur Dowers ta minister di Hustisia. Mi ta spera, mi mi ta kere ku e lo tuma kaso dje situashonnan ki, pasobra e situashonnan ki ta situashonnan masha serio, leinan ta antikuá, kosnan tin ku wòrdu kambiá. Ta mi yu muhé. Awe ta mi yu muhé, mañan por ta kalke un di boso hendenan eifó nan yu. Lei no ta algo one size fits all y locual cu a pasa den un caso A no necesariamente mester pasa den caso B. Pasobra nos kier pone enfasis un biaha mas cu cada caso ta diferente, e hechonan di cada caso ta diferente, pero cada sospechoso tambe ta diferente. Y naturalmente ora ta yega na evalua un caso nos ta wak tambe e victima. Nan tambe mi ke touch e caso di mi yu muhe, Sayuri a wordo mata. Awor mi no sa kiko Openbaar Ministerie, kiko e sistema di korte ta bai disidí, pero si bo a duna e gai ki djes aña pa rape dos mucha minderjaren ku ta tiki, ora e kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, djes aña, djesun, djesdos aña pa mata Sayuri, No ta nada tampoko. Ta sinta den korte i pa bo skucha un víktima òf tin biaha mayornan di un víktima nan ta trese dilanti den e mesun palabra kiko nan ta bibando i kiko e echo aki ta nifiká riba nan bida, kon lo kambia nan bida i probablemente kon lo nan tin ku biba kuné pa resto di nan bida tambe. Pues e ta algo ku nos komo Ministerio Públiko ta ta tene na kuenta. Seriamente. I mi ta kere huesnan tambe seguramente. Mi ta spera ku mas hende ta wak e manera ami ta wak e. Hendenan importante den korte, den openbare ministerie, e ministernan, e parlamentarionan, nos pueblo en general. Mi ta spera ku boso tambe ta wak e asina. Pero si nos keda ketu i nos laga kos bai manera ke ta bayendo, e futuro generashon ku ta bin, kos ta bai ta pió pa nan.